Karik ami husu parte ruma mak iha ajuda karik ami koko atu tenta lori nia ba rai-liur ne'e, karik bele karik ami husu ida-ne'e de'it. Ita-nia feto maluk, nia labele halo buat ida tanba nia kondisaun mak hanesan ne'e ona, nia atu hamriik mós la iha, ko'alia mós la di'ak, nia mak iha kursi roda ne'e. Ajente Xefe Polísia Nasionál Timor Lorosa'e, ho naran Maria Lourdes, mai hosi munisípiu Viqueque, Uatulari, hela iha aldeia Aninfuik, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, ho tinan 44. Hanesan polísia feminina ida, ne'ebé daudaun ne'e labele atu hala'o nia atividade hanesan servidór Estadu, tanba sofre moras, ne'ebé halo nia tuur de'it iha kadeira roda. Maria Lourdes sai membru polísia iha tinan 2001, no servisu iha Komandu Munisípiu Dili, hanesan investigadór ba kazu violénsia doméstika, no iha tinan 2006, muda fali ba postu polísia Aeroportu Nicolau Lobato Comoro. Iha tinan 2017, Maria Lourdes hahú hetan ona problema ba nia saúde, maibé nia kontinua hodi bá servisu, maske dala ruma sente kolen. Iha tinan 2019, kondisaun aumenta grave ba daudaun, iha mudansa redusaun drastikamente ba nia isin, ne'ebé kada loron, semana no fulan, nia isin komesa tun ba beibeik, aat liu maka liman, ain, no isin-lolon sira seluk, labele atu halo ona movimentu bá-mai. Hahú husi ne'e kedan, Maria Lourdes tuur de'it ona iha kadeira roda. Maria Lourdes depende de'it ba nia kaben, no oan sira ne'ebé boot ona, hodi atende nia presiza sira hotu. Maria Lourdes hanesan labarik bebé ida, ne'ebé nia kaben no oan sira tau matan, no atende nia presiza sira hotu. Maria Lourdes ho nia kaben Francisco Alves hahú forma família iha tinan 2000, no sira iha oan na'in-haat. Francisco Alves la kolen no nunka halerik hodi tau matan nafatin ba nia kaben. Nia kontinua fó no hatudu nia domin ba Maria Lourdes. Maske dala ruma laran triste, maibé nia nafatin hatudu nia oin-midar, ho pasiénsia, hasoru realidade moris ne'ebé todan tebes hodi hakatuir. Kaben nia kondisaun agora daudaun ne'e, ita bele dehan ne'e grave, grave ona tanba nia inválidu tiha, inválida tanba nia labele kaer buat ida, labele la'o i labele mós han mesak, kualkér servisu de'it nia labele, só ami, hanesan família, hanesan la'en ho oan sira mak bele ajuda nia durante nia moris. Moras ida-ne'e ne'e ami konsege lori ona ba ospitál, ba iha fatin-fatin ne'ebé mak iha, maka hanesan ema hasai raan atu diagnosa loloos ne'e, nia moras ne'e dehan la iha. Maibé ikus liu ba hetan mak ne'e bolu síndrome Guillain-Barré. Síndrome Guillain-Barré ne'e moras ida ke moras langka, ne'e moras Jesus sira-nia tempu ne'e lumpuh. Ne'e lumpuh ne'e la'ós stroke, ne'e lumpuh ne'e maka só iha maneira rua de'it. Ne'e mak ita sabar hodi hein para ne'e tun de'it para besik de'it, mas labele kura. Ne'e mak ema kura mak ohin ha'u dehan ba mana ona. Ema hamutuk be 87 maka halo esforsu an ba ida-ne'e. Balu mós sei mai, maibé ne'e labele. Ne'e maka kondisaun nafatin hanesan ne'e. Modelu hanesan fó be tratamentu hanesan médiku, tratamentu hanesan tradisionál, balu kaer de'it hanesan terapia, balu nia cara ne'e hanesan uza baku de'it, balu uza listrik xoke de'it, mós la halo. Sintomas ne'ebé mak durante ita-nia feto maluk ne'e hasoru maka hanesan kesemutan ne'e, bahasa Indonesia ne'e kesemutan, depois ne'e halo nia kolen, nia ita-nia be gairah ne'e la iha. Hanesan atu han, hemu mós hanesan baruk. Ne'e mak buat ne'e la'o, la'o sai tiha fali be grave hanesan ne'e. Ninia moras loloos atu labele 2017, maibé 2017 ne'e nia sei hanesan forte uitoan, forsa nia kbiit sei iha. Tama mai 2019 ne'e maka nia komesa nia kbiit ne'e la iha mai to'o agora. Kbiit ne'e komesa tun, tun, tun to'o hanesan agora. Nia kursi roda ona. Nia kursi roda ne'e nia labele la'o ona. Nia polísia uluk ha'u, nia polísia ne'e iha 2001. Ne'e sira-nia polísia 2001, sira-nia polísia tuan. Ami hotu uluk ne'e, ne'e ami iha munisípiu Dili, depois ami iha eskuadra Dom Aleixo, ne'e nia hanesan be investigadór ba kazu violénsia doméstika sira. Depois akontesimentu iha ita-nia rain ne'e 2006 ou 2007, entaun komandu haruka ami mai servisu iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato. 2016, maka ha'u bá tiha fali be imigrasaun, nia mai hela iha postu be aeroportu. Depois mak nia hetan moras hanesan. Ami forma família ne'e iha 2000, tahun 2000. Agora ita-nia sobriña na'in tolu, sobriñu ida. Mane mak primeiru, feto segundu, terseiru to'o. Ha'u agradese ba ha'u-nia an primeiru. I ha'u agradese mós ba ita-nia sobriña sira hanesan ha'u-nia oan. La hetan seluk ona. Nia só ha'u hanesan nia la'en, ha'u ha'u-nia oan sira mak haree tanba família dook husi ami. Tanba nia kan nia, ha'u-nia kaben ne'e, nia inan, nia aman, nia família sira kan, ami Viqueque hotu mak sira Uatucarbau sira iha liu foho. Nia sira la iha. Depois ha'u-nia biin sira mós iha, ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan ne'e, sira fulan neen ba iha nia inan aman, fulan neen ba ha'u-nia inan aman. Ami agradese ba sira, tanba sira mós esforsu sira-nia an, mas la konsege, entaun mai fali ne'e, ami tenke, ami na'in haat, ha'u ho ha'u-nia oan be na'in tolu ne'ebé ke boot, ami maka tau matan. Kala Na'i nia tulun, ha'u punya daudaun ne'e ha'u foti enfermeiru, entaun ha'u fó treinu ha'u-nia oan sira-ne'e, oinsá mak atu tau matan ba ema moras. Ne'e mak ha'u sempre esplika ba sira, ita tenke simu realidade ne'ebé mak iha. Ne'ebé sira fahe tempu. Ita-nia be sobriñu mane ne'e, ne'e ajuda fase ninia aman sira-nia roupa, dala ruma nia ajuda te'in. Tanba ninia be feto na'in rua ne'e, ne'e troka malu kous, troka malu fó han, troka malu fó hatais, troka malu fó be hatoba. I mós hadeer, dadeer-saan. Ita hanesan ema sentimentu ne'e ke boot. Sentimentu ida primeiru ne'ebé mak ha'u iha, nia hanesan ha'u-nia kaben, i nia hanesan ha'u-nia feton, i nia mós hanesan ha'u-nia inan. Segundu, nia hanesan ha'u-nia membru, tanba ha'u primeiru sarjentu, nia ajente xefe, ne'ebé nia hanesan membru. Sentimentu ida tan fali, ha'u hanesan be perawat, nia hanesan be pasiente. Ha'u labele sees husi nian. Tanba nia ema ne'ebé ke mai ita-nia sorin, depois kous tan labarik mai ita, ne'e mak hetan buat ida hanesan ne'e, ita labele sees husi ita-nia responsabilidade ne'ebé mak iha. Ne'ebé ha'u bele terus, ha'u sente saida de'it mós, ha'u tenke rela ba ninia be moras ne'e. Ba ha'u hanesan ema polísia, ita servidór ba Estadu, sempre kolega sira, komandante sira sempre husu ida-ne'e mai ha'u, maibé ha'u sempre responde hanesan ne'e. Moras ne'ebé ba kona ha'u-nia ferik-oan, ida-ne'e ne'e ha'u-nia privada. Maibé ha'u servisu ba Estadu ne'e ne'e, ba ema komún nian ne'e ha'u tenke, ida komún ne'e mak liu fali ida ha'u-nia ferik-oan. Mezmu ha'u ba servisu, ha'u sempre interrompe ha'u-nia komandante sira-nia servisu, wainhira kuandu ha'u rona dehan katak ha'u tenke fila, ha'u tenke husu lisensa ba komandante sira para ha'u tenke fila mai haree. Foin daudauk ne'e pernah akontese iha 2020. Ami bá hotu servisu, tempu ne'e nia sei bele hamriik. Sei bele hamriik, ninia besi ida hamriik ne'e, nia uza. Kois nia montun, ema ida la iha. Entaun pasiénsia, nia latan de'it ne'e, ami pasa ami fila, ami hetan, ami kous. Ami kous, fó hatais, lori tama uma laran. Mas agora nia labele monu ona tanba nia hamriik mós la di'ak ona, nia tuur loos de'it iha kursi roda be, nia dukur de'it iha kursi roda laran. Maria Lourdes hetan diagnoza husi doutór sira katak nia sofre moras ida ho naran síndrome Guillain-Barré. Síndrome Guillain-Barré mak moras ida ne'ebé akontese bainhira sistema imunidade isin nian ataka sistema nervozu periferál. Síndrome Guillain-Barré mak moras ida iha área nervozu, halo ema fraku ne'ebé hahú husi ain-rua, kontinua ba liman laran no iha risku atu kauza problema respiratóriu. Moras ne'e koñesidu nu'udar moras autoimun no bele mós kauza husi vírus. Moras ne'e afeta nervozu periferál ne'ebé interfere ho movimentu muskulár no sensóriu. Kondisaun ida-ne'e karakteriza ho fraku iha muskulár no bele afeta ema hodi paralizadu. Agradese tebes ba ita-nia be governu, ita-nia estadu, liuliu be instituisaun espesiál estadu nian hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, la haluha ninia be servisu durante tinan hira nia laran nia hahú nia servisu ne'e, ne'ebé fó netik ninia be saláriu ne'e sei simu hela, alimentasaun mak nia labele simu tanba tuir lei, tuir regras, ita la servisu, ita labele hetan be alimentasaun. Ne'ebé ninia vestimentu ne'e la'o hela, ne'e mak hanesan foin daudauk komandante sira troka malu mai vizita, tanba hein hela ita-nia lei be reforma ninian ne'e, iha tanba sira mós la servisu kleur ona. Ne'ebé dala ruma bele hetan reforma ne'e konforme desizaun estadu nian, desizaun be governu, no mós desizaun instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Tuir lisan Polísia Nasionál Timor-Leste ninian iha unidade sira-ne'e iha ketak. Ne'ebé sira-ne'e moras ne'e sira saúde sira-ne'e monta ona despaxa ne'e sira-nia naran ne'e ba iha parte be saúde ninian, ne'e mak pasa ba ne'ebé sira prosesu be administrasaun ne'e la'o hela. Ne'e komesa iha tinan hira liubá kedas, komandante sira sempre la barak maibé ho ninia feto maluk, mane maluk, polísia sira, sira sempre soe hamutuk mai vizita, sira para atu suporta ha'u hodi sosa ai-moruk ne'e. Ai-moruk mak hanesan ohin daudauk ha'u hatudu ne'e. Ai-moruk ida-ne'e mak karun tebes. Maibé konsege Polísia Nasionál Timor-Leste mós ajuda. Ida-ne'e, ai-moruk ida-ne'e mak karun nia folin ne'e, ita hola iha Colmera ne'e kuaze ne'e 400. Ida de'it. Ne'e iha laran ne'e, 10 kapsul mak iha laran. Konforme konsumu nia hakarak loron ida dala ida, bele, nia hakarak loron rua dala ida, mas bele, yang penting 10 ne'e to'o hotu. Ne'e bele di'ak, tanba ne'e ligasaun, mas ternyata ne'e hemu la iha perubahan, mudansa mós la iha. Tanba hola tiha doze, hola tiha buat ne'e doze tiha la iha funsaun ne'ebé ami la hola ona. Tanba ita osan mós la iha nian be, saláriu mós la to'o ne'e mana. Ai-moruk tinan rua tolu mai kotuk ne'e ai-moruk ne'e la hemu ona tanba ai-moruk ba ida-ne'e la iha. Ne'ebé ami esforsu de'it hemu ba hanesan ai-tahan sira-ne'e, tradisionál sira-ne'e. Depois semana rua tolu ona, ha'u tuir be mehi ne'e fó hemu de'it nuu be, entaun durante ne'e ha'u hemu hola nuu maka dadeer dadeer fó hemu lokraik fó hemu nuu de'it. Ninia mudansa atu book an la'o mak la di'ak, mas mudansa mosu iha ita-nia be oin ita-nia isin ne'e ita bele haree katak bolu mosu uitoan. Mas ida-ne'e presiza tempu. Deskulpa, tanba ne'e ita bá ospitál ne'e bá hanoin ne'e atu kura tanba ai-moruk mós la iha. Bá paling bá de'ut de'it ne'ebé ita kous nia tun sa'e, tun sa'e, depois ha'u mós haluha tiha ha'u-nia servisu. Entaun tenke nia hein ne'e de'it, hein ne'e de'it. Ne'ebé ha'u fó, sabe, observasaun dadeer, dala ruma ha'u bele koko tiha nia tensi, depois mak be saida nia sente ne'e normál ne'e, anu la tidak. Foin daudauk ne'e mak doutór sira husi be Polísia Nasionál ne'e mai dala tolu dala haat ne'e mai koko fó ai-moruk be tensi sira-nian, rai hela ne'e vitamina iha ne'e para atu fó hemu. Ha'u husu obrigadu, ha'u agradese tebetebes ba média hotu-hotu, ha'u-nia kolega komandante sira hotu-hotu, ne'ebé mak sira mai haree rasik ho matan ha'u-nia kondisaun, haree rasik ha'u-nia be kaben ka ha'u-nia ferik-oan ninia kondisaun ne'e iha. Ami kbiit ne'e iha, atu buka esforsu an para atu hola be buka ai-moruk ne'e iha, maibé atu karik ami husu parte ruma mak iha ajuda karik ami koko atu tenta lori nia ba rai-liur ne'e karik bele karik ami husu ida-ne'e de'it. Ami husu tulun para atu ajuda netik para ami bele lori ba rai-liur i hanesan Indonézia ne'e ema kura be Padre Andi Simon sira-ne'e. Bele karik bele ajuda ita lori took ba. Mas agora i ba rai-liur ne'e ami la mampu. Iha Timor laran ne'e mampu tanba ita uza motór ne'e bele bá buka. Mas ida ita bá rai-liur ne'e presiza be sira-ne'e ekonomika la ne'ebé ida-ne'e mak difikulta ba ami. Tuir loloos ne'e ita bele halo tratamentu ida-ne'e. Sé mak lakohi kuandu bainhira ninia ferik-oan ne'e hakarak di'ak, ne'e ka? Tanba nia sai inan, nia sai feen. Hanesan agora daudaun ne'e ha'u hanesan ema ain ki'ik. Ha'u ain ki'ik, ain sorin tohar ne'ebé ha'u feto, ha'u sai mane. Ha'u ba aman ba labarik sira, ha'u inan ba labarik sira. Ne'ebé Karik grasa Deus mak kuandu nia di'ak, ne'e ita agradese tebes ba Na'i Maromak tanba bele tunu ita iha liuhusi dalan sira-ne'e. Ha'u la husu buat barak ba ha'u-nia be maluk sira hotu, juventude ne'ebé mak uluk ita la'o hamutuk, terus hamutuk, ne'ebé mak karik haree ida-ne'e. No mós família boot Polísia Nasionál Timor-Leste, família sira hotu-hotu, wartawan sira ne'ebé mak mai, kolegas kuradór, ema sira mak mai, karik ita-boot sira fó netik korasaun uitoan para ita reza ba nia, siapa tahu nia bele di'ak iha loron ruma. Francisco Alves mós hanesan membru Polísia Nasionál Timor-Leste, Servisu Imigrasaun, hosi Munisípiu Viqueque, Postu Administrativu Uatulari, ho pasiénsia tau matan nafatin ba nia kaben Maria Lourdes, tanba moras ne'ebé nia kaben sofre ne'e la iha esperansa atu bele kura, maski nia esforsu oioin ona ho nia família sira halo, tan de'it hakarak nia kaben Maria Lourdes bele rekupera hikas, no bele kontinua fali hala'o nia atividade hanesan dona de kaza, no mós hanesan servidór nasaun Timor-Leste. Francisco Alves ho nia oan sira laran metin hodi la'o hamutuk ho Maria Lourdes iha nakukun laran, depois de Maria tuur de'it iha kadeira roda. Francisco Alves firme ho metin tebes atu tau matan ba nia kaben. Nia kontinua koko atu buka no hetan tratamentu ne'ebé di'ak liu ba nia kaben, maibé esperansa ne'e la iha serteza. Tanba loron ba loron, Maria Lourdes nia kondisaun tun beibeik no la hatudu mudansa. Maria Lourdes, oan husi Pedro de Carvalho, ne'ebé matebian ona, no inan ho naran Paulina Pinto, ho maun-alin na'in-neen, kompostu husi feto rua no mane haat. Istória moris hosi família ne'e hanorin ema hotu atu fó konfiansa nafatin ba família, liuliu ba parseiru moris no oan sira. Tanba bainhira ita sei iha kondisaun saúde di'ak, ita sei bele hasoru ema barak. Maibé, bainhira hetan moras no labele atu halo ona atividade ruma, ita-nia família rasik sei tau matan ba ita, hodi kuidadu ita ho domin.